Eh bien bonjour à tous. Bonjour. On se retrouve sur la chaîne Esprit Nature donc pour vous partager une nouvelle vidéo où on va vous présenter un sirop qui permet de lutter contre le rhume et contre la toux, mais ça peut s'utiliser aussi en cure si ce n'est pas la saison pour redonner un coup de force à votre corps. Donc pour ce sirop, on va utiliser du thym, qui est un puissant antiseptique. On va également utiliser du citron. Donc concernant le citron, on a déjà fait une vidéo sur ses bienfaits. Exact. On va également utiliser du miel de lavande. Donc le miel renforce le système immunitaire, il apaise le mal de gorge, il aide aussi pour les gueules de bois. La lavande, elle, a des propriétés antiseptiques. Elle a des propriétés aussi contre la fatigue et elle a plein d'autres propriétés aussi qu'on vous expliquera sûrement dans une prochaine vidéo. Oui, voilà, ce qu'il faut savoir c'est que si vous voulez en savoir plus sur le thym, etc., on fera des vidéos prochainement sur la plante en elle-même, où l'accueillir et à quoi elle sert, quelle partie de la plante on peut utiliser, mais ça c'est dans une prochaine vidéo, parce qu'aujourd'hui on fait le sirop. Donc on se retrouve en cuisine. On se retrouve en cuisine. C'est parti. Je vais donc utiliser un flacon de 160 grammes, ce qui représente 160 ml. Je vais donc utiliser 150 ml d'eau que je vais verser dans une casserole. C'est très peu, mais c'est suffisant. Et je vais ensuite y ajouter 3 cuillères à soupe de thym. Voilà. L'eau à bouillir pendant 20 minutes environ, afin de laisser infuser le thym. Donc voilà, on va maintenant filtrer le mélange. On ouvre la fenêtre parce que ça sent vraiment beaucoup le thym. Pour l'instant, comme on n'avait pas de filtre, on a utilisé du sopalin, en espérant que ça fonctionne jusqu'au bout. Hop. Voilà, donc si vous avez des vrais filtres, utilisez-les, hein, soyez pas des... Attention les bulles. On va maintenant presser le jus de 2 citrons et on va le rajouter à la casserole où on a le jus qui a dont le thym a... J'incorpore le jus de citron à l'infusion de thym. Je vais maintenant ajouter 5 cuillères à soupe de miel de lavande. J'ajoute ma 5e cuillère de miel après avoir tant galéré pour le sortir de mon pot. On va le refaire cuire encore pendant 20 minutes. On a donc porté à ébullition notre mélange et pendant 20 minutes on l'a laissé chauffer. On va maintenant le verser dans notre bocal. Et voilà. On a donc terminé notre sirop, je vais le laisser refroidir. Et donc n'oubliez pas qu'on peut l'utiliser en cure, autant qu'en sirop en fait. N'oubliez pas aussi que vous pouvez boire du jus de citron quand vous le voulez, hein, que ça désintoxifie votre corps. On va se retrouver pour une prochaine vidéo et puis allez, salut!